Herðu, já, nú ég byrjað að taka upp. Við erum hérna á Núbi. Nei. Nei, það er best að tala sem minnst inn á þetta. Getum að gert það bara þegar maður eru að græja þetta í tölvunni. Afsaki hvað ég hristi og skelf. Niður og setja hennan gráa garm í ganga aftur. Þetta núna hérna í Hrútafirðinum við Brandagil. Hér er brjáluð traffík og svo leys eitthvað. Þarna undir sólargeislanum, þar er staðaskáli. Staðaskáli er víst í sólargeislanum. Ég sé ekki hlinn,
Ætlum ekki að fara að leita með sérskilega honum, en hérna allavega sjáum við norður Hrútafjörð og eins og sést að þá bara fáránlega gott veður æðislegt og einhver trafík en nú ætla ég að fara að leika með þetta meðan að Hlynur að monta sig hann ekki að monta sig, hann fór aðeins út að keyra þá ætla ég að fara aðeins upp að keyra Ég teka fram að ég að hjóna svo fólki í hérna sín. Þannig að kemur einhver trukkur Ég ætla að gefa nú merki að flauta Kannski Það virkaði svona einhver læsilega Kannski færði að sjá út að geira honum kalli minn Það kemur hann, hurrar í dekkjónum Það einhver líka hann sé flugvilega að koma hérna Djúvult þetta flottur á sem þau Já, djúvult gerir hjólið þig flottan Hvað sástu í staðarskóla? Hvað sástu í staðarskóla? Allt mögulegt Já Ég var einhvern veit að útskýra hérna á staðarskóla